Sebelum masuk ke video, Garundang akan mengadakan giveaway lagi, yaitu satu buah headset Bluetooth JBL original seharga 900 ribuan. Caranya gampang, yang pertama harus subscribe channel Garundang dan aktifkan loncengnyo. Yang kedua, like video Garundang. Yang ketiga, follow akun Instagramnyo sponsor kita, yaitu fedafone.store. Yang keempat, follow Instagramnyo Garundang TV. Yang kelima, komen di akun Instagramnyo fedafone.store sebanyak-banyaknya. Nah, nanti pengumuman akan diumumkan tanggal 31 September bulan ini di akun Instagramnyo Fedafone Store secara live. Oke? Mudah-mudahan usaho maja urang ambo tu, Raja Setir ko maju. Rami urang baraja kamari, rami urang datang. Pak. Ah, ya. Tadi Pak nunggu. Oh, Pak yang maja boto, Pak? Iyo, Pak. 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 Baru 2 hari ko Pak buka usaho untuak awak mesti. Kan nak mandaftar patang, ya? Oh, indak, Pak. Ya, hah? Indak pandai boto. Ah, itu namo ko Pak Jan. Nah, dia ndak pandai boto tu. Lah, ndak itu tu, Pak. Hah? Ndak itu, Pak. Mako Pak Jan, ndak itu, ndak, iyo, itu biaso tu. Cameh-cameh itu, itu biaso tu. Nah, agak manggigia jantuang, ya, cubo. Nah, itu biaso tu. Nah. Nah, cameh-cameh tu. Lah, naik, naik, naik. Sacaro teori, memang kalau di sabagian tampek, urang latihan oto, latihan setir ko mangko paralu. Kalau dapek ndak, pandai dulu. Oh, pandai dulu, Pak? Ah, pandai dulu dapek tu partamo sakali. Ndak ikon paralu dulu dah. Nah, jan di, apa, memang ndak paniru urang, ndak pancontoh. Kalau tampek lain memang itu, iko paralu dulu. Tagak surang, Pak. Ah, bayia ko muko saparuah dulu kan. Oh, DP. Iyo, DP namo tu. Dapek kan kalau ka pandai ko kan 6 juta. Tapi kalau DP dapek dulu kan ndak samo jo urang lah jo gitu kan. Kemudian yang kaduo, kalau awak ka mambaok oto ko mental paralu nah. Mental. Nah, mental awak jan sampai bantuak mental karupuak. Baduak daru. Ah, baduak darunyo, ya. Kalau mental karupuak awak pakai, itu alamat masuak jurang tu. Pakailah mental kuali. Kuali? Ah, mental kuali. Ba mental kuali tu, Pak? Samo jo goreng. Garam di situ, Ajinomoto di situ. Nah, kemudian macu di situ, ikan di situ, tarubuak di situ. Oh. Asa jan awak aja masuak kuali lah. Ko namonyo yang bulek, ko namonyo setir. Nah. Ndak roda ko, Pak? Roda nan di balakang. Oh, nan balakang. Nah, nan di balakang. Nan di muko ko namonyo impah. Impah. Nah, impah. Nah, kemudian, nah, ado nan paralu bana, ya. KTP sebagai syarat-syarat awak pangemudi. KTP. Ya, KTP. Lah ado KTP? Alun, Pak. Ba tu? Yo, Pak, alun 17 taun, Pak. Taun bisuak 17 taun, Pak. Alun cukuik umua lai? Alun, Pak. Eh, baringin sansang. Anak-anak manga tu kamari, manga baraja kamari? Tapi ndak ado awak ka baraja, Pak. Tu, tu manga naiak tu tadi? Pi abang dia, pi apak pasuak ti naiak awak lai. Eh, kalua, kalua, kalua. Saburuak barangin ya, ndak awak nak ka baraja dah. Pi lah kecek ka Pak. Oh, Pak, jawab dengan. Tu, masuak, masuak lah, cepat lah. Ah, yalah, dah kalua lah. Awak kok inyo nak ka baraja tadi? Pi lah kecek ka Pak deh, abang awak kalau dia Pak, Pak pasuak je, masuak. Ya, dari awal lah mangecek, dari awal mangecek. Lah. Dak, pi lai kok kecek dek. Ah, masuak, masuak salah je, Pak. Awak kalau ka baraja yo, pai ka toko mainan bali oto-oto lu. Nah. Oto, Pak? Ya, oto-oto ketek-ketek tu dulu. Dia langsung oto gadang tu. Aku abang apa? Eh, awak nak ka baraja? Iyo, baraja setir. Oh. Setir oto. Sangko iko tadi, iko adiak kah? Adiak, Pak. Ya. Dia bilo bisa kini? Ya, kini sakali. Ha? Kini sakali. Pulang dulu, Bang. Pak. Ya, nah. Ya, Pak. Baraja di sabalah kanan tu. Hah? Pintu di kanan. Iyo, ka baraja. Nah, itu. Iyo, awak yang baraja? Iyo. Nah, sacaro teori, yang pertama sekali diiduikan masin lu. Itu masin. Ah. Itu lah bisa, nak. Nah, itu lah bisa tu. Lah bisa, motor nah. Lah. Nang, hah? Tapi ka baraja awak tu. Tapi tadi lah bisa, cak, Pak. Ya, tentu ya. Maiduik se anak TK pandai itu mah. Nah, pijak kopleng, masuakan gigi satu. Nah, eksodus gigi duo, impramen gigi tigo, implementasi gigi ampek. Nah, tu R untuak trek ka balakang. Itu ah. Banyak bana, Pak. Ku nak nampak kopleng nan main ni kah? Nak nampak tu, Pak, nah. Iyo, nan kopleng tu sabalah kiri, Pak. Nah, pijak tu dulu. Nampak tu, Pak. Tukar kacamato dulu, Pak. Ah, tukar. Iyo, iyo. Kalam hari tadi, ya? Kalam hari tadi, Pak. Ah, ko kopleng ya, Pak, eh? Kiri, ya? Ah, pijak. Ah, tu pijak. Ah, ndak maju, ya? Hah? Ndak maju, ya? Iyo, gas lu mapijak, nanti ndak maju. Oh, pijak gas, ya? Ya, ya. Ah. Ndak maju, ya? Gigi? Gigi masuak gigi satu dulu. Oh, gitu. Mako danga, Pak, ngecek. Ah, jadi, nah, dalam Undang-Undang Permobilan, Pasal 3 Nomor 60 tahun 74, gigi satu dimasuakan, tapi kopleng diduluan mamijaknyo. Kalau ndak, malompeknyo. Oh, gitu. Nah, nan kaduo, pastian oto tu iduik. Nah. Ko kalah ya, Pak, eh? Iduik ndak, Pak? Ah, ko lah iduik. Kuasi namo ko. Kuasi, eh? Nah, jadi alah, Pak? Awak tekan, eh? Ah, ko lah tekan, gigi satu lah masuak, alun? Alun lah, Pak. Ah, pijak kopleng masuak gigi satu lu. Pijak kopleng, eh? Ya, pijak kopleng. Ah, gigi satu namo ni kah? Nan iko. Nan iko, ya? Ah, implementasikan ka kanan. Ah. Ka kanan? Iya. Ka, ndak. Ah, tu, ah, tu. Ya, ah, tu lagi satu tu mah. Ya. Nah. Nah. Kemudian, baru awak tambah minyak. Kalau seandainya habis minyak. Oh, sudah, maksudnyo situ awak tambah minyak lai? Ah, tambah minyak. Nah. Minyak dak tu. Ah, lah, pereng gigi tu. Pereng gigi tu, ya? Ah. Berarti lah masuak gigi satu tadi, ya? Ah, lah masuak gigi satu. Ah, berarti lah bisa nah. Itu lah bisa tu. Ah, itu nan paralu bana ombak tu. Lah, macam mesin lah. Mesin ya. Ah, itu namonyo mambaok oto namo tu. Oh, itu sajo, Pak? Iya. Nah, itu sajo dulu. Sababnyo kan, secara teori, itu gelombang satu. Kalau gelombang duo, kalau nak manambah ilmu tentang tu gelombang duo, tentu ditambah lah, Pak. Tapi lo meraso baok oto tadi. Baok oto tu ndak apo, bajalan ko? Ndak. Ah, itu gelombang kaduo tu. Ah, ko gelombang pertamo sajo dulu. Jadi, kalau alun ado masuak baliak, Pak. Ko rasonyo baraja, ya? Ah, itu sementara dulu, ah, bisuak dulu lai. Nah. Perasaan nak mode iko urang baraja oto, nak tahu. Itu di bawah sini tu pun. Kalau buah kepeng anu, ah. Nah, lah, ya. Itulah 80% Pak aja ilmu tentang oto tu. Ndak, cek awak baok oto ko bajalan oto ko. Ndak baitu. Sabananyo, nah, itu kan secara teori dulu. Apak dulu di Amerika, tu, banyak yo, Pak, banyak. Iyo, di Amerika, di Amerika. Yo, kok main duo mode tu, tu bisa. Nak TK bisa, nak main duo mode tu, kan. Inyo bajanjang turun, batanggo turun. Nah, ndak janjang naiak tanggo turun. Bertahap awak tu. Ndak ado raso baok oto dah. Yo, bisuak. Duduak-duduak san. Alah ka pandai se sakali di ma lo tu. Mancik ndak ka makan nasi kalau nyo ndak makan batu lo. Nyo makan batu lo, baru makan mancik nyo. Alah kan ni kah? Pulang lah, buliah pulang. Ha, bisuak baliak lah jam 7. Ha, baok ko sakali. Oh, iyo lo tu. Ni apak bantuak itu kalau. Apak ndak samo jo urang. Kalau jo urang nyo sakali, sakali banyak, sakali bayia, sakali nyo. Apak ndak, satiok baraja bertahap, baok sakali tu. Itu kalau siap baliak, Dek. Indak lah, tin oto, tin oto, ah, itu. Awak, tu sia dia dah? Raja batua. Iyo, raja batua, tapi ndak mangarati utak nak nangkok. Iko ndak ado nyo, Bok. Ndak. Tu ah, raja alai lah. Nah, secara teori lah, Pak Jar, bah. Ka sipo tadi untuak dasar. Jadi, awak gelombang tigo manjalan sajo lah. Tu abuang, ya? Inyo ndak manangkok. Jadi, malalui awak sajo. Pandai awak batua, inyo bisuak pandai surang tu nah. Nah, sarupo nampak ajaran ka urang tadi tu. Tu ah, ado pacik. Gugup, Pak. Ha, tu biaso tu. Cameh, takuik, gugup tu biaso. Kini teori bajalan gelombang kaduo ya, gelombang satu tu lah Pak Jan tadi mah. Kopleng ya? Iya, kopleng, pijak, masuak gigi, jalan oto sakali. Pijak gas. Mano jalan, Pak? Yo, gigi ndak bamasuak. Inilah masuak nanti, Pak. Padahal di gelombang satu tadi lah Pak Jan ka urang tadi. Sia namo tu? Iya, Pak. Oh, gugup, Pak. Ya. Ha, masuak gigi. Wah, ndak jalan, Pak. Pijak ko. Ya, pijak gas. Lai, Pak. Lah, peng kopleng. Ah, lai, ah. Ah. Kopleng lah, lapeh nah. Lai, lai, ah. Iko rem tangan bapangan, bajongkeknyo kateh lapeh lah ka bawah. Ha, jalan tu tu. Oh, oh, oh. Ha, tu, ha, tu. Jan kancang mano. Ha, tu. Oh. Ha, tu tatap se di 80 tu. Ha, tu. Kini baa caro mambawa oto ko ka balakang? Tadi kan ka muko tu. Ya. Ni ka balakang. Ha, jadi ka balakang. Partamo sakali caliak CCTV tu. Ko nyantak urang tu. Ha, ko CCTV ko. Nah, ya, ya, ya. CCTV caliak balakang tu. Kadang unto ge balakang, kambiang. Yo, ma, masuak gigi mundur, ma. Gigi mundur R. R. Ha, R. Tarik sampiang. Ha, tu, tu, tu. Tarik ka balakang. Ka balakang. Kopleng pijakan. Kopleng pijak, Pak. Wah, kalua, ha. Ha, itu. Itu namonyo CCTV ekstrakurikuler. Oh, ekstrakurikuler. Ha, ekstrakurikuler. Ka balakang. Ha, kan nampak tu, kok kambiang biri-biri, kok unto bagai balakang. Lah, baru pijak gas, oh, pijak gas. Ha, jangan rem, pijak. Ha, taruih balakang, taruih, taruih. Ha, taruih. Ha, tu sampai 2 kilo. 2 kilo. Ha, sampai 2 kilo. Maju mah. Iyo, munduran ka balakang tu lah. Itu maju namo tu, mundur ka balakang tu lah R tu. Ha, tu ah. Eh, tapi lah lamo baraja, ndak yo pandai. Awak kok mambelok, eh, Mak? Yo, luruih, setir tu luruihan. Luruih setir tu, bawa ka muko lek, bawa ka muko lek. Hah? Bawa ka muko lek. Leh, Tuhan. Muko ma lah? Ya, ba apak caro mambelok leh, Mak. Ya, luruih, luruih. Oh, rem, rem, rem. Ha, tu ah. Ha, rem lek. Ih, alah, Pak, caro maja lah, babuia muncuang apak tu. Tu ah, maju lek kah? Ha, maju ka muko. Maju lek. Satu lek. Ha, maju lagi satu lek. Pijak rem lek, sadus. Ha, tu, iduik lampu. Oh, ndeh. Apa? Wah. Baa ndak jo pandai, kuah. Baa ndak jo pandai. Mak, belok, Mak, Mak, Mak. Bola kanan, bola kanan. Ha, tu. Op. Bola kanan, deh. Ya, bagus. Deh. Ya. Bawa mundur balakang, dek. Mundur balakang, dek. Mundur balakang, dek. Mundur kah? Yo, memang ndak bisa luruih deh, Mak. Ha. Ndak bisa luruih deh. Iyo, puta lah setir tu, puta ni. Bah, bodoh. Ndak bisa. Ah, belok taruih, Mak. Stop, stop. Ibu ko setir tu ditanang ajo, pijak kopleng. Nah, baru dipunta gigi tu. Maju lek. Nah, maju lek. Nah, luruih lek. Eh, babelok. Eh, ya, ya. La ilaha. Baa sabana ko. Baik tadi jalan luruih tadi, baa kok bisa? Ndak tahu den dah. Ah, matilah, mati mesin dulu. Matilah mesin dulu. Baa caro mati ni, Kak? Pijak rem, rem, deh. Ah, di ma rem, Kak? Gas tapi. Nah, di tangah tu, wah. Deh, lah malompek lo tu, lah malompek lo tu. Ah, di tangah tu. Nah, di tangah, op. Ah, tu. Ah, pereng gigi gua. Pereng gigi gua. Ah, tu. Nah, mati mesin lu. Awak pulang kantua lu. Baliak kantua lu. Baliak enti lai. Ya. Ni kantua salai. Ya, kantua salai. Baliak se kantua lu. Kantua sa lu. Nah, waktu lah. Jalan se lah tu. Baru jalan, pi tu aduh gua. Ya, Pak, ndak pandai buat tu. Tu kau paja lah, Dan. Pak sebenarnya teori pandai. Kalau buat tu, Pak ndak pandai. Ndak itu, Pak. Jan ndak itu, ndak itu. Yo lai kok pintu. Ndak pandai naik tu. Ha, wah, kok pintu. Ha, kok namonyo pintu kiri. Kat. Mak, inyo taruih situ. Inyo taruih situ. Eh, inyo karajo Mak majan. Ah, iko namo pintu kiri, aku namo pintu kiri, tapi awak nak siko dah, baliak tu. Ah, iyo. Puas sambung, sambung iko. Apak dulu di Amerika tu bara banyak urang nambah. Apak latiah. Iyo, di Amerika, di Amerika. Yo, kama video model itu bisa, nak TK bisa, nah. Yo, mau video model itu bisa. Bumbu, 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 sakawan. Pak dulu di Amerika, eh. Secara teori, gelombang satu lah Pak Jan inyo tadi, Bang. Jadi tinggal manjalankan sajo. Jadi teori manjalan ni goblok. Itu abang jawab, eh. Abang, ah, sangkut dah. Ya, jawab lah. Sarupo yang Pak Jan. Gugup, ah. Gugup. Ah, dia bijak, leh. Lapen gas, lapen gas. Ah, dia bijak. Nah, dia bijak, deh. Ah, ya. Rem, bijak, rem, rem, dok. Ya, ya. Muko marah. Ya, apak je. Mah, belok, leh, mah. Ya, lurut, lurut, oh. Pijak rem, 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 rem.